Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eski son kler la? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Wa alaykum salam a tou bann frer, bann ser. Ki Rabbul Alamin donn nou tawfik pou nou aprann, e sirtou ki mo pe repet li toulezour, nou pe koz lor nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kom nou model parfe. E si ena pou koz sa, se li kapav pran dezane pou nou explik ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn model parfe dan tou kiksoz. Li kapav pran boukou, boukou, boukou letan pou explik sa. Nou pe esey ki nou gagn yakin, nou lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li ogmante atraver sa leson la. E nou konpran ki nou model, se pa nou mama, nou papa. Nou model, se pa nou profeser. Nou model, se pa nou alim. Nou model, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Savedir, lobzektif prinsipal, tank nou pou aprann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tank nou lamour pou ogmante pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e anmemtan nou ena pou tradir sa lamour la an aksion, setadir par swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan tou lafaset ki li finn vinn pou nou, dan tou faset kouma enn lexanp pou nou. E nimero 2, kan nou pe aprann lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pe anvi ki dan nou kominote, dan lemond e lokal osi Moris, bon, nou pe koz an kreol, alor bann lezot frer, zot pa pou konpran. Me selman, mo pa kone si Sesel oubien La Réunion, ousa ena enn de zelev La Réunion, ousa Lafrans pe ekoute. Me selman, seki inportan ki nou savan, ninport sa, pou mwa, li tre inportan ki tou nou bann alim, tou nou bann maulana, wa alaykoum salam, ninport ki lekol ki zot aprann, zot pou remarke ki dan mazhab mem, wa alaykoum salam, dan mazhab, zot pou trouve, dan lekol de mazhab, kan nou lir zot fondasion, se swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Right? Inshallah, enn zour nou kapav fer detay kifer ena diverzans ant bann lekol de panse, dan fiqh, mo pe dir. Alor, sa diverzans la, li vinn akoz bann rezon ki pa so ler pou explike. Mo'nn explike dan Parkour Insan, dan enn leson ki apel Parkour Insan, mo'nn explike. Me la, ki nou, kan nou pou al kot nou alim, nou bizin poz kestion kouma sahaba ti poz kestion. Nou poz alim la kestion, alim la so travay li, seki obligatwar lor li, li donn so bann kestioner, bann dimoun ki pe vinn poz kestion, the inquiry, se li ki pe fer inquiry, li pe fer inquiry, li donn li enn repons ki Rasoul sallam inn dir sa, Rasoul sallam inn fer sa, Rasoul sallam ti kontan sa, sa so travay, se travay imam, ninport ki lekol ki ete. Alor, sela di, nou finn trouve dan nou leson yer kouma nou Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li ti enn model parfe, nou finn trouv kelke faset yer, e azordi ankor, inshallah, mo pou reexplik, wa alaykoum salam, mo pou explik ankor kouma nou Rasoul so karakter ti enn karakter enorm. Enn karakter enorm. E enn santiman ki mwa mo ena, enn santiman mo pe partaz pou zot, mwa mo santiman, ki mo abitie reflesi, enn selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir kom Sayyidul Bashar, sallallahu alayhi wa sallam, met de tou bann om, le chef, Sayyidul Mursalin, chef de tou bann anbiya alayhimus salam. Rasoul sallam, Allah inn swazir li pou enn plas ki Allah inn garde kot li. Alaykoum salam wa barakatuh. Ou kapav inbox, bay sware, kapav inbox dan mo soz, lor mo paz personel, ouswa lor mo paz ki mo pe fer leson, kapav inbox, apre mo reponn ou, inshallah. Ekout sa bien. Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, enn selwi ki wahi desann lor li. Enn selwi ki Allah inn swazir pou li ena enn plas spesial. E pena okenn kreatir pou gagn sa plas la, exsepte enn sel kreatir. Right la. E sa plas la, Allah subhanahu wa ta'ala inn rezerv, Rasoul inn dir, mo espere ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn mwa sa. Sa plas la. Sa enn maqam spesial pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Enn lot zafer ankor ki spesial pou Rasoul sallam, zour ki bann anbiya alayhimus salam, mo'nn explike dan Jumma, ena enn Jumma, mo'nn explik lamour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou so ummat, mo ti explik dan Jumma, li pa permet pou explik tou. Inshallah, demin, si mo pa kone si demin mo pou gagn lokazion, inshallah, mo pou gard leson demin osi. Vi ki bann frer pena leson demin, inshallah, demin nou pou gard leson. Alor, koumsa, nou kapav esey fini sa package de Qudwa Hasana, le model parfe, dimans, inshallah, parski lindi, li 29, li kapav tarawi oubien li kapav pa tarawi osi. Alor, kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li zour Hashar, dan Hashar, ekout sa Jumma, lamour Rasoul sallam pou so ummat, ladan mo'nn explik kouma zour Hashar, kan bann anbiya alayhimus salam, bann anbiya alayhimus salam, zot pou dir nafsi, nafsi, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou dir ummati, ummati, e Allah inn rezerv pou li sa plas ki personn pa pou ena pou fer shafaat pou so ummat. E pou bann dimoun ki ena iman. Right la. E bann ki dan so ummat inn mor, e zot mor, me selman zot iman pa'nn kase, zot iman inn res vivan. Sa se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mo pe explike kan li pe viv parmi, li ti pe viv parmi bann sahaba koumsa, kan li pe get bann la pe lager, kan li pe get letan dan Hunain, zot pou trouve, inshallah, zordi dan leson, apre Hunain, sahaba dan Ansar, dan Madina, pe koumans dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti dan problem, li vinn get nou Madina, nou donn li plas, nou lager li. Kouma li, ki kalite pasians li bizin ena pou viv parmi insan, kan li enn selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala inn lev so daraja tre o? Ki kantite imilite, Ki kantite imilite ek pasians li bizin ena pou li kapav viv kan so bann madam pe gagn ti diskision, pe gagn manz dimiel, kot to'nn ale, Aisha pe amenn enn pla manze, so lot madam inn avoy pla manze. Savedir so bann sahaba ek so bann madam, zot ti bann madam, parey kouma tou madam. Zalou, parey kouma tou madam, tou zafer parey. Esey imazine ki kantite pasians li bizin ena, e ki kantite imilite li bizin ena anmemtan. Alor, nou pou get sa, inshallah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Dan leson yer, nou finn trouve ki kouma Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li finn fer so eloz konsernan so karakter, kan li dir, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan dua, li dir, "O Allah, perfeksionn mo karakter, kouma to finn perfeksionn mo kreasion." Sa, se qimma, se enn some d'humilité, e pou montre ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki kantite faver inn fer lor li, e kouma li, li pe retourn sa ver Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, hein, ki li pe demann Allah pou li pirifie li. Right, nou ti get sa yer, e nou ti gete osi kouma ki Abu Darda finn dimann Aisha radiyallahu anha konsernan karakter Rasoul. Ladan, nou kone, nou fini dir, li ti enn Koran ki mobil, li ti enn Koran ki mobil, me nou finn trouv enn zafer ki yaghdabu li ghadabillah wa yarda li ridallah. Aw kama qal Aisha radiyallahu anha, qalat Aisha, ki ete, kiksoz ki Allah kontan, li kontan. Kiksoz ki fer Allah koler, li fer koler. E zame ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn viktwar so prop nafs kan finn ena latak lor li. Me kan finn ena kas limit Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, la, a se moman la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn aksepte pou fer konsesion kan ena bann limit Allah subhanahu wa ta'ala. Nou finn get bann karakter ki Khadija radiyallahu anha finn mansione konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, e nou finn trouve ki dan gidans, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe, ziska ki mem ayat Koran la pe dir ki li ti pe, koumsi dire, li pe swisid limem, li pe touy limem, par sa sagrin ki bann dimoun pa pe amenn iman lor so mesaz. Right la, nou finn trouv sa. E nou finn trouv kouma li ti kontan kan sa serviter ki abitie fer so servis, sa Zwif la finn amenn iman, kan li pe mor, Zwif la, alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki kalite li finn kontan ki sa dimoun la, Allah inn tir li dan Jahannam, parski li amenn iman avan li mor, li amenn iman avan li mor. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn servi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kom le gid pou tir sa garson la dan so. Nou finn osi trouv ki Rasoul sallam, kan li ti lakaz, li ti pe fer bann travay, donn koudme lakaz, e nou aprann ki sa donn koudme lakaz la osi, kouma hadith Aisha mem explike, bann travay ki bann la ti pou fer, ti bizin fer pou li, li ti pe fer li par limem. E si ti ena ki travay dan lakaz, li ti pou partisipe. Me selman, nou bizin konpran bien sa kiksoz la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lakaz, ti enn kalite lakaz ki so lili ti an feytam, right? E ti enn grander ki kan li ti pe fer namaz tahajjud dan so lakaz, li ti pe bizin avans lipie de Aisha, nou mama Ummul Mu'minin, Aisha radiyallahu anha. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer so bann travay ki konsern li par limem. Nou finn trouv osi kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam dan lager, pou montre so bravour, kouma li ti brav, ki kan bann sahaba kasiet, zot kasiet deryer li, e limem ki ti pli pre avek bann lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. E nou finn osi trouve kouma Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li finn anpes Shaitan atak enn sahaba. Atansion, Shaitan al met dout dan so latet, alor li apel sahaba la, avan ki Shaitan atak sa sahaba la, pou li dir li ki sa madam ki akote mwa la, se mo madam Safiya bint Huyay radiyallahu anha. E sa hadith la, li dan Bukhari, e nou ti trouve ki Rasoul sallam dir konsernan dunya, ki pou li dunya, li parey kouma enn dimoun ki inn repoze anba enn pie, answit, li fini repoze enn tigit, apre li sorti. Sa se kouma Rasoul sallam inn konpar dunya. Azordi, nou pou get enn ti kou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so zenerozite. Ki nou pou gete, Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, parmi so bann karakter, li ti karim. Li ti karim, vedir li ti zenere. Ki kalite zenere? Enn hadith ki trouv dan Bukhari, Ibn Abbas radiyallahu anhu, dan Muslim, pardon, dan Muslim. Alor, Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ajwada an-nas. Ki li dir? Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, trouve bann la ti pe obzerv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot konpran bien kan nou pe dir, ashhadu anna, mo pe repet enn bann fraz ki mo repete sak leson, parski se bann fondasion de nou iman. Bann sahaba, zot inn konpran bien kan dir, "Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Zot inn konpran, "Wa man yuti'ir rasul faqad ata Allah." Zot inn konpran, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Zot inn konpran, "Fala yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum." Zot inn konpran, "Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra." Zot inn konpran, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Zot inn konpran, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni." Zot inn konpran, "Wa ati'u Allaha wa ati'u Rasul wa ulil amr." Zot inn konpran tou sa bann ayat Koran ki mo pe site kot montre obeir Rasul sallallahu alayhi wa sallam, se lobeisans Allah, obeir Rasul sallallahu alayhi wa sallam, tahtadu, zot pou gagn gidans, obeir Rasul sallallahu alayhi wa sallam, Allah pou pardonn zot, obeir Rasul sallallahu alayhi wa sallam, Allah pou inklir zot parmi bann anbiya, bann siddiqin, bann veridik, bann shuhada, bann martir e bann pie. Tou sa, bann sahaba inn konpran sa tre bien. Alor, bann la veye kan li fer sizda, kouma li fer sizda, kan li fer met so lame, kouma li met so lame, kot li met so lame, kot li marse. Kan zot trouv pa'nn ena mansion de enn detay ki nou, nou pe lager, kone ki bann sahaba pa'nn pran kont sa detay la, parski pou zot sa pa ti inportan. Ekout bien. Mo zot donn lexanp. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn sorti, linn fer namaz an jamaat dan Ramadan. Enn zour linn fer, ti ena kelke dimoun. Deziem zour sorti, linn fer, masjid preske ranpli. Trwaziem zour, pena plas ditou. Aret la. Sa hadith la, li paret dan tou liv. Selman pena hadith ki dir nou ki, komie rakat inn fer. Pena hadith. Mo pe dir lor Rasoul, ki Rasoul sallam, kan li sorti, linn fer tan rakat. Pena. Alor, kan nou trouv ki nou, dan no zour, nou pe diskit lor bann size ki pa finn ena presizion dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e so bann sahaba pa'nn poz kestion, pa'nn trouv nesesite pou poz kestion, parski pou bann la, sa kestion la pa pou sanz nanye. Sinon, tou kestion ki bizin inn et poze. Kouma la, kan nou pe gete depi komansman sa leson model parfe la, bann la inn dimann nou so ibadat, bann la inn dimann nou so karakter, bann la inn dimann nou so somey, bann la inn dimann nou so manze, bann la inn poz kestion kouma li ti pe fer so rakat, ki li ti pe lir kan li ti pe rant dan namaz, dan lanwit, dan lakaz, ki li ti pe fer. Tou bann kestion, se sa. Isi, Ibn Abbas, radiyallahu anhu, ki li dir, li dir, kana, li ti pe vey, zot konn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot trouv li, zot dir, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ajwad an-nas. Ajwad an-nas, ki vedir ajwad an-nas? Vedir ki askha an-nas, savedir pli zenere ki ti ena. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. E dan Ramadan, li deza tre zenere, pli zenere ki tou, dan Ramadan, li vinn ankor pli zenere. Kan li zwenn Jibril alayhi salam, wa kana yalqahu fi kulli laylatin min Ramadan fayudarisuhu al-Qur'an. Alor, li reviz Qur'an avek Jibril alayhi salam dan Ramadan tou le lanwit. Fala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ajwadu bil khayri min ar-rih al-mursala. Ziska sa kantite la ki Ibn Abbas pe dekrir zenerozite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir plis ki enn divan ki vini aport freser e dibien pou bann dimoun. Plis ki sa. Sa hadis la dan Muslim. Sa enn hadis de zenerozite de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, ekout bien. Yer mo ti dir enn zafer, bann frer ek ser, zot pou trouve dan leson ki mo'nn partaz tou bann frer ek bann ser pou ekout leson Ramadan, zot pou remarke ki ena enn fondasion dan nou lavi, ena enn fondasion. Nou, nou kreasion, kouma Allah inn kre nou, kouma Allah inn met nou lobzektif, kouma li donn nou enn semin pou al ver nou lobzektif, kouma li anvoy enn liv ki ena nou instriksion kouma pou al ver nou lobzektif, li anvoy enn model parfe pou montre nou kouma pou met an pratik sa liv la pou amenn ver nou lobzektif, e li met bann limit ki protez sa insan la pou li kapav al ver so lobzektif. Zot pou remarke ki leson Ramadan, mo'nn explik sa dan sesion 1. Ekout li an detay bien. E sa, se enn leson de fondasion ki tou seki nou kapav explike dan din, li oblize pas par sa fondasion ki mo'nn esey parl lor la, parl, mo pa kone si bann dimoun inn konpran li kler, sesion 1 dan Ramadan, mo'nn fini poste lor mo paz. Ekout li bien, se enn fondasion avan. Avan de namaz, avan de roza, avan de hajj, avan de zakat, avan fer sadaka, avan ekout leson, avan pran, ena enn fondasion ki tou lakaz mousalman bizin gagn sa. Kan nou pe explik Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li zenere, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa zenere ki li zenere, se pa enn zenere ki disosie avek so lavi, avek so lobzektif ki Allah inn avoy li lor later, li pa disosie. Enn dimoun pa kapav tre zenere, savedir li fer boukou sadaka, li fer boukou ed, anmemtan li pran drwa so travayer. Kouma kapav sa? Me kouma li match dan zenerozite amenn ver Allah? Me zouloum lor travayer, elwagn avek Allah, kouma dan enn dimoun ena sa karakter la? Kifer ariv sa problem la, parski bann dimoun pa dir, dimoun la fer namaz, li koz manti mem. Dimoun dir, dimoun la dir, inn al fer hajj, kan li retourne, li vinn 10 fwa pli move. Kifer ariv sa? Parski kifer, kan sa dimoun la, li pa ena enn fondasion dan so lavi, li pa kone kifer Allah inn met li lor later, li pa kone ki rezon Allah inn met li lor later, li pa konpran ki ena enn sharia ki amenn twa ver to lobzektif, ena enn model ki apel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn vinn pou klarifie sa sharia la par viv li, limem sallallahu alayhi wa sallam kouma enn model parfe, pou amenn nou ver nou lobzektif. Kan nou disosie sa zenerozite la avek sa lobzektif la, lerla mem ki ariv sa dimoun la, li zenere, selman, par exanp, li bat so madam, li zenere, selman li pa pran kont so zanfan, li zenere, selman li trouv enn dimoun kapav devan li, pe mor devan li, pe tonbe devan li, li pa mem gete ki pe arive. Sa se enn karakter ki ena infisam, ena enn konfli dan personalite enn mizilman, kan ki arive, kan li pa konpran enn fon kifer Allah inn kre nou, kifer ena enn sharia, ki lobzektif Allah inn kre nou, ki semin amenn nou ver sa lobzektif la, kan tousala pa kler, lerla ki ou trouv bann konfli dan personalite enn mizilman. Sa ve pa dir ki enn mizilman ki'nn konpran, li pena erer, non, li fer pese. Mwa, mo pe explik zot, mo ena pese. Zot bizin konn 100% ki ninport ki orater ki devan zot, ena pese. Depan ki kalite pese. Li kapav trisri, li kapav manter, li kapav lor mimbar dir ninport kwa, li dir, wi, ena tel hadis, pena dan hadis. Aster la, ena enn dimoun, enn international speaker, enn renowned international speaker, renowned. Letan gete, plis ki 100 fwa li dir, hadis pa hadis. Li dir hadis pa hadis. Ou trouve ki arive? Savedir, bann odians bizin konpran ki sa dimoun ki pe explike la, se pa Rasoul. Li pa Rasoul. Sa dimoun ki pe explike la, se pa nou model. Nou model se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E sa dimoun ki pe explike la, li osi ena so mankman, li osi ena so pese, li osi kan pe explike, li osi ena pou al met an pratik, pa kan li fini met an pratik, non. Nou bizin konpran sa pou ki nou afiliasion li vinn avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e tou bann alim zot travay montre nou simin de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Right la? Ok. Ekout sa hadis la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame, Anas radiyallahu anhu, li dir ki zame si enn kikenn inn demann enn kiksoz ki li'nn refize. Zame. Li dir, ase sa done la, si enn dimoun ki pa ankor amenn iman la, kan li pe done, kifer li pe donn li? Kifer li pe donn li? Kifer li pe donn li 500 miliar, 500 miliar ki inn al done dan Lamerik la? Kifer li pe donn sa? Kifer li pe donn sa? Pou Trump amenn iman ek pou ki administrasion amerikenn amenn iman? Hein? Reflesi enn tigit. Isi, non. Isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sa hadis la dan Muslim, Mousa bin Anas pe dir, garson de Anas radiyallahu anhu pe dir, ki so papa inn dir, savedir Anas radiyallahu anhu inn dir, "Ma su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala al-Islami shay'an illa a'ta." Kan dimoun vinn dimann kiksoz, e ti ena li dan Baytul Mal, li done. "Faja'ahu rajulun fa'atahu ghanaman bayna jabalayn." Enn dimoun inn vini, li pena iman, inn donn li enn kantite mouton, koumadir ant de montagn, so kantite mouton ki ena, inn donn li montagn, inn donn li tou. Sa dimoun ki'nn gagn sa la, faraja'a ila qawmi, inn retourn ver so tribi, ver so kominote. Faqala ya qawm aslimu. O mo kominote, amenn iman lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Fa inna Muhammadan yu'ti ata'an la yakhsha al-faqa, vedir al-faqr. Ki kouma kapav? Deza bann Arab ti tre zenere. Get sa diferans la. Arab koni pou so zenerozite. Savedir Quraysh Makka osi, moushrik Quraysh Makka, ki bann ti zanfan de Ismail alayhi salam. Pa bliye sa. Pa bliye sa leson la, tre inportan, ki bann Quraysh Makka, fami Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann gran fami, se bann ti zanfan de Ismail alayhi salam. Bann la ti lor Lislam. Aret la. Apre zot vinn moushrik. Sa leson la, ena leson lor YouTube, apel li listwar de shirk. Zot kapav get sa laba. Alor, sa bann la, zot, sa bann moushrik, zot ti tre zenere. Zot ti pe donn dimoun manze, bwar, dan Hajj. Samem ki Koran dir, "Aj'altum siqayat al-hajji wa imarat al-masjid al-harami kaman amana billahi wal yawmil akhiri wa jahada fi sabilillahi la yastawun inda Allah." Allah pe dir zot ki, sa delo ki zot pe donn bann, ti ena Hajj, dan lepok jahiliya, de lignorans, kot Lislam pa ankor pran Makka, ti ena Hajj. Kot bann ena aprann fer Hajj? Inshallah, dan Ramadan, se mwa mo size ki mo pou explike dan Ramadan, inshallah, dan mo zour ki, kan schedule pou sorti, zot pou trouve, inshallah, mo pou explik sa mem. Right la. Alor, bann Koresh Makka, zot ti zenere, me se te pa enn zenerozite ki atase avek lobzektif fondasion ki mo pe dir, enn zenerozite pou montre zot ti kontan, zot inpe, se pou montre dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kan li'nn donn sa bedwin la, sa dimoun la, sa mouton la, ki lobzektif? Se ki, inshallah, li pou amenn iman. Kan li retourn ver so kominote, ki li dir so kominote? Ya qawm, aslimu. Rant dan din. Fa inna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam yu'ti ata'an la yakhsha al-faqa. Li dir, sa kalite done ki li done la, me li pa per faqr. Normal li pa per faqr, parski so Rab Al-Ghani, so Rab se le tre ris, subhanahu wa ta'ala. Khaza'inu samawati wal ard, dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Si li donn tou dimoun, dan hadith qudsi, tou dimoun ki ena pran depi Adam alayhi salam ziska zour qiyama, zot tou, zot seki zot pe demande, li koumadir enn zegwi delo, kantite delo ki li kapav pran dan lamer, li koumsa. Sa se enn hadith qudsi ki Allah subhanahu wa ta'ala mem pe dir, si tou dimoun dimann zot dwa pran depi Adam alayhi salam ziska zour qiyama, tou insan ek tou jinn la demande, Allah donn zot tou seki zot pe demande, li koumsi dire sa zegwi la, kan tranp dan lamer, kantite delo ki li pran, se samem tou. Sa se Rabbul Alamin jalla jalaluhu, so trezor, e li boukou plis ki sa ankor. Li pe donn nou enn explikasion ki nou kapav konpran, ki nou kapav konpran Zatur Rabbani. Selman Allah li koz avek nou, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koz konsernan Allah avek nou, enn langaz ki nou kapav mezir, nou kapav sey konpran ki Rabbul Alamin, li pa parey ek so kreatir, me nou gagn enn lide, nou kapav persevwar enn kiksoz. Kan dir ou dan Jannat, ou pou gagn manze. E apre, dir ou manze la, wi, ou pe trouv li kouma sa manze ki ou gagn dan Jannat, me selman so karakter pa parey, so sifat pa parey, so kalite pa parey, parski dan Jannat, se enn plas kot ma la aynun ra'at, lizie zame pa'nn trouve, ma la udhunun sami'at, ki zame enn zorey pa'nn tande, wala khatara ala qalbi bashar, e ni enn leker kapav persevwar Jannat ki ete, ki ena ladan. Me inn servi bann mo ki nou gagn lide, pale, pale, ena nivo, ena grad dan Jannat, ena frwi dan Jannat, ena asal, ena honey, kouma apele? Dimiel dan Jannat. Inn dir nou bann non ki nou konpran. Pou nou kapav gagn lide dimiel ki ete. Pa'nn koz enn mo ki nou pa kapav konpran. Selman, pou konpar dimiel Jannat ek dimiel dan dounia, se de kiksoz diferan ki nou pa pou kapav konpare. Alor, kan nou koz Allah subhanahu wa ta'ala, enn sifat ki atase avek Rabbul Alamin jalla jalaluhu, e enn sifat ki atase avek makhlouk, makhlouk, so karakter, so sifat, so non, so tit, apropriye a so kreasion. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, so sifat ek so non, li apropriye avek Rabbul Alamin jalla jalaluhu, ki personn pa kapav persevwar. La tudrikuhul absar, wa huwa yudrikul absar, wa huwa latiful khabir, dan soura An'am. Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, letan li fini donn sa, sa dimoun amenn iman. Dan lot riwayat, bann sahaba ki dir ki Rasoul sallam inn dir ki kapav sa dimoun la isi, li amenn iman akoz sa gin mondenn la. Li dir ki par progresion, dime sa dimoun la, sa iman la pou rant dan so leker bien, kan li pou kontign pratik so din. Sa se explikasion de sa hadith la pou montre zenerozite de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn zenerozite ki atase avek so mision lor so later, antan ki enn insan, antan ki Rasoul, alor sa pa disosie sa zenerozite la avek sa mision la. Right. Nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan respekte limit Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, bann hudud. Enn hadith dan Ahmad, li dir ki Aisha radiyallahu anha dir ki, kanat imra'atun majzumiyya tasta'iru al-mata' wa tajhaduhu. Alor, enn madam, anfin, li ti pe kokin. Enn madam ti pe kokin. Fa amara an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam bi qat'i yadiha. Rasoul inn donn lord pou koup so lame. Enn madam, li kokin, aplik lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, "Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, wallahu azizun hakim." Soura Maida, kokin, koup lame. Usama bin Zaid radiyallahu anhu ti so tribi sa madam la. Alor, madam dir Usama, be al koz avek Rasoul sa. Met enn dialog ar li. Be gade to koz ar li. Me li kapav dir, les tonbe, be. li bien avek twa, Oussama bin Zaid, dayer, li ti enn zenn, e Oussama bin Zaid, radiyallahu anhu, se selwi ki Rasoul sallam ti met li a la tet de larme ki pou al lager avek bann ki pe refiz donn zakat. Jaysh Oussama. Li mem Oussama bin Zaid, radiyallahu anhu, li ti ena apepre 16 an. فكلم أسامة النبي صلى الله عليه وسلم. Li ena koz avek Rasoul, li dir li. Rasoul sallam dir, "Ya Oussama, ya Oussama, ki ariv twa? لا أراك تكلمني في حد من حدود الله." To pe vinn koz ar mwa lor enn masla, lor enn kiksoz ki ena limit Allah lor la. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم خطيبا. Apre ki bann la vinn koz ar li, be les tonbe, to kone, bann ti fer nou, kan ena limit Allah subhanahu wa ta'ala, zanfan la pe dormi, ler swalat, ki to pe kriye, to pa bizin kriye, les li, inshallah, dime li pou ekoute. Ah bon? Be si li mor dan sa halat la, ki arive? Tifi la, to kone Betty la, ankor zenn, li dan HSC la, to pe dir li met jilbab. Non, pa mwa ki pe dir met jilbab, Allah ki dir met jilbab. Pa mwa ki dir sa. Alor Betty la, ankor zenn, les li enn ti zenn, ou konpran, pe fer li paret vie. Fer li paret vie. Limit Allah subhanahu wa ta'ala, o bann mousalman, limit Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Maryaz la, melanz, pe asiz lor latab, pe manze, madam la ena asize divan, met so linz, so divan dekouver, koumsa, kan pe verse, pe manze, tou dimoun pe trouve. Me ki, be, inn invit ou, nou bizin ale, non? Wi, bizin ale, ena dezobeisans, tou bizin ale. Ou kone ki mo pou fer bay? Ou kone 10 an mo'nn res lokater, mo'nn gagn lokazion, mo bien avek manager labank la. Li dir mwa, pran li dousman, dousman, to pou peye, inshallah, to pou trouve. Inshallah, to pou resi pey li. Limit Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Limit Allah, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, يغضب لغضب الله ويرضى لرضا الله. Li satisfe, li kontan kan Allah kontan. Li ankoler kan Allah ankoler. Pa'nn ariv ler ki nou mousalman, nou konpran enn zafer apel limit, Allah inn met bann limit. Pa'nn ariv ler pou nou konpran. Eski nou bann mama, nou bann madam, nou bann ser, nou bann kala pa pe konpran enn limit ki apel kan sorti, kot sorti, kot rantre, kot pa rantre? Eski nou bann biznesmenn pa ankor konpran ki apel biznes haram, pa gagn drwa sa biznes haram la? Eski nou bann profeser, bann responsab de bann zelev pa pe konpran ena enn amanat dan mo likou, ki mo ena la, يا أيها الذين لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Ki kalite amanat lor nou responsabilite? Enn seli ki mont lor minbar, ki to pe ansegn sa dimoun la? Enn seli ki pe fer leson, ki to pe ansegn sa dimoun la? Ki to pe ansegn li? To pe ansegn li, dime kan to dan problem, pran to loto, al kabaristan, al dimann dwa. Sa lansegnman to pe montre li, e to ena toupe pou tir liv, pe eksite avek eksitasion pou montre lamas mousalman sa kalite lansegnman la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, إذا حزبه أمر صلى. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan enn kiksoz preokip li, li fer swalat. Kan li pe dir so tifi, dir, يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. Sa se dwa ki Rasoul pe montre so tifi, Fatima radiyallahu anha. Aswar, li ena get li. E enn zour, li dir li pa ankor lir sa, pe ankor pe fer konplint de so lasante, de lafatig ek de lafiev. Li dir, to'nn lir sa dwa la? Li dir, mo'nn bliye. Rasoul re-ansegn li dwa la ankor. Alor, responsabilite, ena bann limit. Ena limit dan nou manze, ena limit dan nou bwar, ena limit dan nou labiyman. Nou enn mousalman, ena limit dan linz ki nou mete, sa misie la napa gagn drwa so sevi dekouver. E sa madam la pa gagn drwa so sevi dekouver. Ki kalite sa? Misie la pa gagn drwa so sevi kouver, li, li kouver so sevi. Madam la pa gagn drwa so sevi dekouver, li bizin kouver so sevi, li, li dekouver so sevi. Madam la rant dan loto, li pa gagn konpran ki dimoun lor sime partou pe gete. Madam la ki, kan li sorti, li pa get enn kou, sa linz ki mo'nn mete la, eski sa linz la, li pou respekte sharia ki Allah inn anvwaye, ki nou Rasoul finn ansegn, kan mo paret an piblik? Pa bizin gete, ha? Ah, misie la pa kone ki so madam inn aste, kan li sorti deor, tou dimoun pe trouv seki pa bizin trouve. Lerla ki misie la dekouver so madam, li met enn linz ki pa bizin. Me كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Zot tou zot enn berze, zot responsab zot mouton. Sa ki nou pou fer ek sa hadith la? Zour qiyama pena kont pou rande sa. Kan nou, mousalman, nou pou konpran sa bann baz, bann baz, nou manze ki nou manze halal, nou linz ki nou mete dapre Koran avek Sunna. Pa pe dir thob, mo pa dir met thob marse, met thob marse pa sunna. Met thob pa sunna, fer atansion. Sa se enn linz nou abitie met li, pli fasil pou nou met li. E li respekte bann kondision. Nou pa pe koz met thob. Nou pe koz, ena enn regleman dan nou din lor linz, Ena enn regleman dan manze, ena enn regleman dan sorti, ena enn regleman dan lakaz, aranz lakaz, ena enn regleman dan nou din, ena enn regleman kan sorti, ena enn regleman kan rantre, ena enn regleman dan masjid, ena enn regleman kan fer biznes, ena enn regleman dan maryaz, eski ena enn regleman dan divors? E tou divors ki arive, ou kone, mo pa ti anvi, mo pa ti ena lintansion pou donn li mwa. Mo pa ti ena lintansion pou donn li, selman mo donn li divors. Ou pa ti anvi donn li divors, selman ou donn li divors. Tou ka divors ki vini, mo donn li trwa enn sel kou, mo donn li so papie. Apre, apre enn semenn, vini aster. Ki'nn arive bay? Mo donn li, ou kone, mo pa ti ena lintansion, pa ti ena lintansion. Me ki ou dir divors? Thalathatun. Ki Rasoul sallam dir, jidduhunna jidd, wa hazluhunna jidd, aw kama qala Nabi sallam, ki so, kan ou pe dir li avek serye, li serye, e kan ou pe badine osi, li serye. Alo? Alo, bann frer, bann ser? Sa zanfan la inn tom dan ladrog. Kifer inn tom dan ladrog? Parski mama, papa la inn lager, inn separe, zanfan la inn tom dan ladrog. Parski papa la, li ti pe les so zanfan sorti, ale, parski ti enn bon zanfan. Beti la ti enn bon beti, apre inn gagn li. Zot kone, azordi zour, nou pena zis problem ki ti ena dan 30 an, problem li pli grav aster. Si sosiete la vinn pli grav. Kouma nou pou regle sa sosiete la? Si nou pa adopte Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom nou model, sa sosiete ki linn batir dan Madina la kom nou model. Nou pa pe dir nou pou viv an rekil, non. Me se sa baz la. Sa baz la ki nou pe bizin. Bon, isi, enn madam inn kokin. Aret la. Rasoul sallam, enn sahaba vinn koz ar li. Ya Rasoulullah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, ki to pe vinn koz ar mwa lor enn kiksoz ki ena limit Allah subhanahu wa ta'ala? Lor enn kiksoz ki ena limit Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Savedir, si mama la pe koz ek garson la, enn limit Allah, papa la vini dir, non, les li, beta la ankor zenn, ki to pe fatig zot, to pe bon zanfan, pa dimann twa, sa ki to le, zot kit lakaz, zot ale, savedir fini la. Ouswa si papa la pe met enn soz, mama la pou dir, be kone, bon zanfan, ki to pe dir, pa bizin dir nanye, pa bizin dir nanye, thawb la long, pa bizin dir nanye, labarb la inn raze, pa bizin dir nanye, tifi la pe sorti seve li, pa bizin dir nanye, li ena kamarad garson, pa bizin dir nanye, li pe al promne, li pe manze, li pe tir foto dan restoran, misie, madam, tou ansam, pa bizin dir nanye. Dime li pe al aste enn loto avek haram, pa bizin dir nanye. Li pe fer enn biznes haram, pa bizin dir nanye. Li pe swazir enn tifi kretien, li dir gagn drwa marye avek Ahlul Kitab. Mo gagn Ahlul Kitab? Ahlul Kitab gagn drwa marye ek enn kretien, sa ki Koran inn dir, marye ek Ahlul Kitab. Li dir, uhilla lakum, ki zafer li dir? Ki li dir? Wal muhsanatu. Bann ki prezerv zot chastete parmi Ahlul Kitab. Sa ena ki dir laba. Non, be ki? Kouma nou sosiete pa pou vinn anba lao si nou pa respekte limit ki Allah finn mete antan ki enn insan pou nou ariv ver lobzektif? Touzour atase avek nou lobzektif, sa bann limit ki Allah inn mete la, ki Rasoul sallam inn ansegne. Alor isi, Rasoul sallam qama khatiban. Esey imazinn sa sitiasion la. Enn boug inn vinn dir, enn madam inn vini, bizin koup so pwagne. Rasoul dir, fer koup so pwagne. Enn sahaba vini dir, ya Rasoulullah, to kone. Rasoul sallam dir, ki ete? Rasoul sallam, letan li fini dir li, to pe koz enn kiksoz ki ena limit Allah. Rasoul sallam qama khatiban, li mont lor minbar. Be Rasoul ki rahmatul lil alamin la mem sa. Sa mem Rasoul ki rahmatul lil alamin. Me kan il s'agit de limit Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, non. Kan il s'agit de responsabilite anver limit Allah, non. Alor, faqama Rasoulullah sallam khatiban faqal. Ekout ki li pou dir aster. إنما أهلك من كان قبلكم بأنه إذا سرق فيهم الشريف تركوه. Bann ki avan, Allah inn detrir zot. Kifer Allah inn detrir zot? Kifer Allah inn detrir zot, ya Rasoulullah? Ki bann inn fer Allah inn detrir zot? Zot ti bon, Allah inn detrir zot? Azordi, korona. Eski nou pa pe panse, be Allah, li pa pe satisfe avek nou? Korona la, inn fer par man-made, inn fer li dan laboratwar franse ki trouv dan Lasinn, inn fer li avek, ti pe servi bann siantis amerikin, finalman, bann dimoun inn kre li, ouswa bann dimoun pa'nn kre li, tousala inportan, ouswa ena enn kiksoz ki desann, hein, ki vinn andikap lavi normal tou dimoun antie lemond. Kifer nou pa get li koumsa? Kifer nou pa get li spiritialite? Kifer nou pa get li kan dimoun pe rod challenge bann limit Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu? Kan bann dimoun, le LGBT, haram, lekours, lalkol, ladrog, lindesans, seksualite, manz haram, bwar haram, viv dan haram, antie, sa bann pavion la, de bann tit ki mo pe donn zot e ki mo pa pe kapav mazine la, partou inn leve ot. Halal, koumadir, gagn onte. Se si dan enn maryaz, enn dimoun rant ek so fami, koumadir, ti madam la, zenn fi la, bien kouver. Koumadir, li pe gagn abritis, li pa pe kone ki bizin fer, ki pou fer la, kot pou ale. Kot pou, pa pe kone. Koumadir, met li dan ti lasam dan kwin laba. Koumadir, pou, koumadir, refer lezafer, koumadir, pran enn ti lasam, met li dan ti lasam laba. Bon. Ah, bann lezot mouselman la gagn drwa fer koumsa zot. Sa bann la, zot met zot dan ti, lerla ki tou dimoun dir, ki sa bann la pe egzazere, mo pe dir ou. Pa kone ki din ki zot pe viv, sanse bizin al dan ti lasam asize. Zot tro spesial, zot. Ah bon? Sa koze la, Allah satisfe avek sa koze la? Sa se lansegnman ki nou Rasoul inn done, kan li pe dir, hamu al-maut. Ki li pe dir? Kan li pe dir, pa rant dan lakaz ki ena bann madam ki pa mahram, pa rant dan sa lasam la. Bann la dir li bann bofrer, li dir bofrer lamor. Ki li dir? Li dir lamor. Al-hamu al-maut. Rasoul sallam dir bofrer lamor. Aster kot bofrer, vwazin tou pe rantre. Anfin, qama Rasoul sallam khatiban. Ki arive Rasoul sallam, ki arive? Ki fer? Rasoul sallam, letan bann la inn propoz li sa zafer, koumadir, be, les tonbe. Qama khatiban, mont lor minbar aster, koze la. Ki dir, innama halaka man kana qablakum bi annahu idha saraqa fihim ash-sharifu tarakuhu. Kan, kone, koumadir, enn zelev ar mwa vini, dir mwa, kone, Bhai Asraf, tou leson mo pe swiv, alhamdulillah, nou fer boukou progre, kone, mo ti ena enn lakaz, wi, selman mo'nn vann li, wi, aster mo pe anvi met enn lot lakaz, mo ti anvi pran ti lintere, koumadir, ki ou dir? Kone, kave bay, pran li, selman pa dir personn, mo dir twa, to gagn drwa pran. Kan ti dimoun vini, non, haram, haram, pa gagn drwa, haram, pa gagn drwa pran. Pa gagn drwa pran. Ti dimoun pa gagn drwa pran. Gran dimoun la gagn drwa pran li. Ki fer? Parski gran dimoun la donn li kas pou fer dawa. Akoz gagn kas pou fer dawa, la mo dir gagn drwa pran. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kouma sa din la pou progrese? Isi, Rasoul sallam dekrir sa sitiasion ki mo pe dir zot la. Dan hadith la, inn dir, annahu idha, ki fer Allah inn detrir zot, annahu idha saraqa fihim ash-sharifu, si enn ki onorab, kokin, tarakuhu, zot kit li. Zot kit li. Wa idha saraqa fihim ad-da'ifu, qata'uhu. Si enn feb, si enn feb inn kokin, koup so lame. Rasoul sallam, walladhi nafsi biyadihi. Get sa benchmark, threshold ki nou Rasoul mete. Li dir, walladhi nafsi biyadihi, law kanat Fatimatu bintu Muhammadin laqata'tu yadaha. Si Fatima ti kokin, si Fatima ti kokin, Bos, kouma ou'nn vinn akoz bann oulama tro dan? Bon. Alor, pa zeneraliz bann koze kan koze. Alor, ki'nn arive? Rasoul sallam dir, si Fatima, mo tifi, binta Muhammadin. Li pa'nn dir Fatima, atansion, bann la ti konn lot Fatima. Non, li dir Fatima binta Muhammadin. Lor minbar pe koze la. Si mo tifi ti kokin, mo ti pou koup so lame. Alor, Rasoul sallam inn donn lord, koup lame sa madam la. Alor, sa se Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, so reaksion anver limit Allah subhanahu wa ta'ala. Se pa egzazerasion kan ena limit Allah. E sirtou bann limit Allah ki pena diverzans. Bann limit Allah ki pena diverzans. Bann limit Allah, mo redir, ki pena diverzans pou vinn dir, se pa ki ete. Lamizik. Ki kantite nou ekout lamizik? Hadis dan Bukhari, dan Bukhari. Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam inn dir ki kiyamat pa pou vini, osinon ki enn parti dan so kominote. Hadis dan Bukhari, zot pa pou, ki zot pou fer? Zot pou fer lalkol, par sanz so nom, vinn halal. E lamizik, e ladan ena osi, kouma nou apel sa, harir, linz, laswa. E kone ki pou ariv zot? Allah pou transform zot an sinz e an pork. Dan ummat Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hadis la dan Bukhari. Sa, mo'nn explik sa dan enn Jumma ki apel ki rezilta kan nou swiv kominote presedan. Zot rant dan paz dan YouTube, Ashraf Johnoo, zot rant dan playlist, zot sorti dan playlist, li pou amenn zot dan lalis de Jumma, ena enn folder pou Jumma, zot rant dan Jumma, zot get Jumma dan Masjid Saad ibn Muadh radiyallahu anhu, kot mo imam, enn Jumma apel rezilta kan nou swiv kominote presedan. Ena sa explikasion la laba. Alor, isi, nou kontign nou explikasion, nou fini ariv 9h11 la. Nou get enn tigit sinplisite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mo ti deza sit hadith, kan li ti pe dormi, Omar radiyallahu anhu pe gagn traka, pe plore tou. Omar pe plore, pe dir, "Ya Rasoulillah, get sa halat ki to ete la." Bann lezot, Kaisar, bannla ki kantie. Ya Omar, lahum fid dunya wa lana fil akhirah. To pa satisfe? Li dir, "Wi, mo satisfe." Omar konpran toutswit. Lahum fid dunya, zot sa zwisans la dan dunya, pou nou dan axirat. Ki to le? Right. Aisha radiyallahu anha, hadis dan Bukhari. Li dir, li finn dir Urwa, "Inna kunna lananzuru ila al-hilali, thumma al-hilali, thalathata ahilla fi shahrayn." Savedir, dan de mwa, ena trwa fwa lalinn. Premie kout lalinn paret, enn mwa. Deziem kout lalinn paret, lafin enn mwa. Answit, trwaziem kout lalinn paret, li fer de mwa. Rasoul sallallahu alayhi, Aisha pe dir ki, "Wa ma uqidat fi abyati Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam nar." Zot kone kisa ki vedir sa parol la? Ki ou krwar hadis la vedir? Kan Aisha pe koze, li pe dir ki parfwa inn ariv de mwa, savedir trwa lalinn inn paret, dan okenn lakaz Rasoul sallam pa'nn alim dife. Li pa pe dir dan lakaz kot mwa tousel, Aisha, non, li pe dir dan so wit lakaz, set lakaz ki ti ena la, dan okenn lakaz dife pa'nn alime. Nou, kouma nou mank enn kiksoz, toutswit nou al aste, nou amenn li. Mo pe dir dimoun ki pli pov la. Nou pena sa pasians, kouma dir, be pa bizin donn nafs la tou kiksoz, kouma li rode, nek aste, nek done. Be nafs la pou vinn for kont ou. Ou bizin pez nafs la, ou bizin kontrol sa nafs la, ou bizin dominn ou nafs, pou li pa donn ou waswasa pou dezobeir Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ekout bien aster. Faqultu ya khala, Urwa, Urwa kisannla li? Urwa se garson de, setadir so kala. Urwa pe koze ek so kala, Aisha radiyallahu anha, li dir, "Ya khala," Urwa repoz kestion, se ya Aisha, "Ma kana yu'ishukum?" Me kouma zot ti pe viv alor? Qalat, "Al-aswadan." Nou ti pe viv lor al-aswadan, le de aswad, de nwar. Ki sa de nwar la? At-tamru wal-ma. Se delo ek tam. Illa, excepte annahu qad kana li Rasul sallallahu alayhi wa sallam jiran, Rasul ti ena enn vwazin, excepte ki ti ena enn vwazin, alor kelkefwa sa vwazin la, li ti pe anvway, li ti ena mouton, alor li ti pe anvway dile, lerla nou ti pe gagn dile pou bwar. Mo pa'nn dir personn aret manze la, mo pa'nn dir met lakle dan frizider la, mo pa'nn dir sa la. Mo dir sa la. Selman, mo, seki mo pe anvi ki nou konpran, nou tou, mwa, mo konpran, mo fami konpran, zot konpran, zot fami konpran, ki pena enn kiksoz, se pa lafin dimond. Nou Rasoul inn viv pli mizer dimoun ki kapav viv dan sa dunya la. Zot kone ki mo'nn panse? Mwa, mo'nn panse, mwa, mo refleksion, zour kiyama, personn dan so moman pa pou dir, pa ti ena, pa ti ena. Li, li ti pe tourne an toupi kan li pena manze. Right? Alor, sa se enn. Konsernan so limite. Enn lot zafer, enn lot faset, se kouma li ti pe tret bann nafsiyat. Nafsiyat, kouma dir, enn dimoun, ena move panse, toultan move panse, toultan move panse. Enn zour mo rant dan masjid kot mwa. Si Bhai Mani pe ekout mwa, li kone la. Mo rant dan masjid, delo frizider, delo ki frizider, ki amenn delo dan laparey. Mo krwar sa pipe la inn koupe, dan mwa mo'nn desann, mo trouv delo inn fane partou. Savedir pipe la inn koupe. Aster, letan nou kat, sink dimoun inn vini, nou pa pe resi konpran kouma pou aret delo la, delo la pe kontign ale. Alor, dialog ki mo tande, wi, me sa bann travay la koumsa, hein, sa komite, direk komite. Direk komite. Subhanallah. Ki komite rant ladan la? Nafsiyat, akliyat, enn bann kalite negativite. Ou kone, alinteryer la, ena nwar. Kan nou gete, nou trouv tou kiksoz nwar. Blansi, nou trouv nwar. Ble, nou trouv nwar. Rouz, nou trouv nwar. Zonn, nou trouv nwar. Negativite. Alor, enn dimoun li koze lor Facebook la, li dir, sa bann dirizan masjid la, inn pran 200 000 roupi pou eleksion. An tou, tou dirizan masjid, inn pran 200 000 roupi pou eleksion. Dimoun la pe koze koumsa, personn pa mem arete dir, bay, ou kone ki ou pe dir la? Ena 190, si pa 205 masjid, mo pa konn exakteman, 203 masjid dan Moris, ou pe dir sa 203 masjid dimoun la, so komite ouswa so prezidan, inn pran kas avek eleksion, pou eleksion. Be mwa, ena bann sink, set, wit, 10 masjid ki mo konn bien, non pa'nn pran. La enn 10 inn fini sorti, seki mwa, mo konn zot personelman, mo konn direksion, mo konn komite, mo konn tou detay ki ena dan sa bann masjid la, zot pa'nn pran. Me akliyat, koze, koz ninport kwa, seki vini dan latet nek tire. Pa kone si pa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hein? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ninport ki nou koze, ena raqib, ena atid, pe ekrir. Pe ekrir, bizin rann kont lor sa koze. Aret fer negativite divan sa oummat la. Nou pe fer oummat la, koumadir nou, lamem la, koumadir la, avek viris, avek vaksin, nou fini, nou fini. Dounia inn fini lamem la. Lir ou dwa, lir ou azkar, sers led avek Allah subhanahu wa ta'ala, pran prekosion anmemtan. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou kit nou. Fer istigfar boukou, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah pa pou desann pinision si bann dimoun kontign fer istigfar. Fer istigfar boukou, avoy daroud boukou lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Fer zikrullah boukou, fer ibadat boukou, fer sadaqa boukou. Se bann mwayin spiritiel ki Allah inn mete pou protez nou, mousalman ki ena iman. E li pou protez atraver nou, lezot dimoun osi gagn proteksion, non-mizilman osi gagn proteksion. Me ki non, si bann non-mizilman pe ador enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala, lerla, savedir sa pou servi nou. Dan sa hadith la, aster, Rasoul fer tretman bann akliyat ek nafsiyat. Tretman. Enn dimoun so fason panse pa bon. Tou zafer li pa bon. Ekout sa hadith la. Umama radiyallahu anhu, Abu Umama radiyallahu anhu, hadith dan Musnad Ahmad, li dir, "Inna fatan shaban ata an-Nabiy sallallahu alayhi wa sallam, faqal." Enn zenn inn vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. "Ya Rasulallah, i'dhan li biz-zina." Ki zot panse lor la? Right? Bon, si mo anvi fer taaliqat lor sa bout, zis sa bout la, zenn la dir, "Rasoul, donn mwa permision pou fer zina." Bon, fer ki zot limit Allah, la, se pe vinn dimann limit Allah. Selman Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, isi, get kouma li evalie bann sitiasion, li evalie bann sitiasion, get reaksion ki li'nn fer laba. Faqama khatiban, li mont lor minbar, li'nn koz konsernan sa limit ki Usama bin Zaid inn vinn pou dir li sanze la. Isi, sa zenn la, li fer enn lot tretman avek li. Twa, pa kapav deal avek de dimoun dan mem fason. Enn dealing laba, get sa dealing isi la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li dir li, li fer enn tretman avek li de so panse, parski li pa'nn fer zina, si li ti fer zina, pa ti pou explike, li pa ankor fer zina. Enn lot madam ti vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn Ghamidiyya, li'nn fini fer zina, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Al delivre seki ena dan to vant, apre vini nou pou fer iqamatul hudud, nou pou met pinision Allah lor twa." Isi, li pa ankor fer zina, li zis pe panse, ki bizin fer la? Al donn li 80 kout fwet, ouswa bizin fer enn tretman li? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer enn tretman sikolozik ar li, get sa enn kou. "Ya Rasulallah, i'dhan li biz-zina, donn mwa permision pou fer zina." Fa aqbala al-qawmu alayhi fa zajaruhu. Ki'nn arive? Fa aqbala al-qawm. Kone bann sahaba, kouma inn get sahaba, ki enn fou bay, latet pa bon. Fa qala, "Udnu." Koste li pre mwa. Fa dana minhu qariban. Alor, anmemtan, li pe per zenn la, se tann dir, "Be koste li pre mwa." E tann li vini, li pa'nn vinn net pre ar Rasoul sallam, li res enn tigit lwin, atansion, kouma dir, enn zafer nek debous lor li. Alor, fa jalasa. Li'nn asize. Rasoul dir, "Atuhibbuhu li ummik?" Eski to ti kontan ki enn kikenn fer zina avek to mama? Ki li dir? Qala, "La wallah. Ja'alani Allahu fidaak." Non, zame. Be, wala nnasu yuhibbunahu li ummahatihim. Be sa zina ki to pou al fer la, la, ek sa dimoun la, li kapav mama de enn dimoun. Be eski bann la pou satisfe sa pou zot mama? Faqal, "Afatuhibbu li ibnatik?" E si to pou satisfe, si to tifi, enn dimoun fer zina ek to tifi? Qala, "La. Ya Rasul, ja'alani fidaak." Wala nnas la yuhibbunahu li banatihim. Alor, bann dimoun osi pa satisfe ki avek zot tifi, dimoun fer zina. Mo pa kone si pa de nos jours, sa sitiasion la inn sanze la, enn zafer inn kapav vinn grav la. Kar sa sitiasion la inn sanze, aster kot bann mama mem pe dir, "Be pran lasam, ale korek, pena okenn problem." Inn devlope, to konpran, tifi la lib. Ou sa tifi la osi, li gagn 18 an, aster li al lapolis, li met enn lantre dan lapolis ki mo'nn sorti avek mo prop gre, kouma enn kamarad Yemeni dir mwa dan Angleter, so tifi pran enn zom rant dan so lakaz, koz li ena 19 an, li fini pas par stasion, li met enn lantre, apre li rant dan lakaz, amenn lot dimoun la dan lakaz mem tou, Langleter. Li ti pe rod explik mwa, kan enn dimoun res dan enn sosiete ki pena limit. Alor, Rasoul dir li, "Afatuhibbuhu li banat?" Li dir, "Non." Rasoul, alor, bann dimoun osi pa kontan ki ek zot tifi, dimoun fer zina. "Afatuhibbuhu li ukhtik?" Eski to satisfe ki enn kikenn fer zina ek to ser? Qala, "La wallah." Li dir, "Wala nasu yuhibbunahu li akhawatihim." Bann dimoun osi pa satisfe ki enn dimoun fer zina avek zot ser. Qala, "Afatuhibbuhu li ammatik?" Eski to ti pou satisfe si bann la fer sa ek to poupou? Qala, "La wallah." Wala nas yuhibbunahu li ammatihim. Bann dimoun osi pa kontan ki, "Atuhibbuhu li khalatik?" To ti pou kontan ki enn dimoun fer zina avek to khala, to mama so ser? Qala, "La wallah." Wala nas yuhibbunahu. Rasoul dir, be bann dimoun osi pa kontan. Rasoul sallam finalman, kan li fini fer sa tretman sikolozik, enn tretman sikiatrik avek li, ki li fer? Rasoul sallam, wada'a yadahu alayh, li met so lame lor so lestoma. "Allahumma ighfir dhanbah wa tahhir qalbah." O Allah, pardonn so pese e pirifie so leker. "Wa hassin farjah", e fer li vinn enn selwi ki protez so chastete, savedir ki li pa fer zina. Alor, apre sa evennman la, sa zenes la zame inn gagn sa waswasa la ankor pou so. Sa se enn tretman. Bon, inshallah, mo ena ankor enn lot tretman ki Rasoul inn fer avek bann Ansar dan Madina. Mo donn zot sa, apre nou termine, inshallah. Se kan Rasoul sallam inn sorti dan lager de Hunain. Kan Rasoul sallam inn sorti lager dan Hunain, alor Rasoul sallam, li finn partaz, ki li finn fer? Li finn partaz le butin parmi bann Muhajirin, li pa finn donn bann Ansar. Alor, ki inn arive? Li finn partaz sa, bann Muhajirin, li pa finn donn butin bann Ansar. Ki inn arive? Li pa donn bann Ansar. Ki inn arive aster? Bann Ansar inn koumans koze dan Madina aster. Bann la dir, ah, ki inn arive? Rasoul sallam inn arive, li donn so bann kominote, nou, nou dibout avek li, nou ti mars avek li, bann la ti pous li laba dan Makka, aster kan gagn butin, li donn so bann, li donn kisannla? Li donn so bann Muhajirin ki sorti Makka, nou, nou dan Madina, nou pa'nn gagn nanye, pourtan nou mars avek li. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li dir? Li dir, fer apel tou bann Ansar, fer zot rant dan masjid. Fer apel tou bann Ansar, rant dan masjid. Li poz zot enn kestion. Bann Muhajirin osi pe anvi kone, be ki inn arive, kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer enn rasanbleman kot li pe dir zis bann Ansar rant dan masjid. Alor, Muhajirin anvi vinn gete ki pe arive, bann enn pa les li rantre. Enn lot vini, pa les li rantre. Finalman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, fahamidallah wa athna alayh, li finn fer eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, li finn selebre louanz pou Allah, li finn remersie Allah subhanahu wa ta'ala, seki Allah merite, li finn fer so eloz. Answit, li dir, "Ya ma'shar al-ansar, ma qalatun balaghatni ankum wajidatun wajadtumuha fi anfusikum." Ki'nn arive, ki sa dialog ki'nn vinn ver mwa, ki zot pe dir la, ki'nn tous zot nafs, ki zafer inn atak zot nafs pou zot dir sa? Li dir, Rasoul fer tretman, li dir, "Alam atikum dullalan fahadakumullah." Eski kan mo ti vinn ver zot, zot pa ti ena iman, eski Allah pa'nn gid zot? Eski zot pa ti pre pov, wa alatan fa aghnakumullah, Allah inn donn zot rises? Wa a'daan fa allafa Allahu bayna qulubikum, eski zot pa ti lennmite ant zot, Khaws avek Khazraj, se bann tribi Madina, eski Allah pa'nn refer zot relasion ant zot? Bann la dir, "Balillahu wa rasuluh." Arret la. Dir, eski, o bann Ansar, reponn mwa, eski ki zot kontan ki bann Muhajirin inn retourn avek bitin e zot, bann Ansar, zot finn retourn avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Bann la inn gagn bitin, inn ale, zot, Rasoulullah pe res parmi zot, li pa pou retourn Makka, li pou res parmi bann Ahlul Madina. Eski pa sa ki pli, li dir, "Afala tardawna ya ma'shar al-ansar, an yadhhaba an-nasu bish-shati wal-ba'ir wa tarji'una bi Rasulillahi fi rihalikum?" Eski bann la, zot gagn zanimo, zot gagn mouton, zot gagn bitin de lager, e zot ki zot gagne, zot gagn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki li dir, "Fa walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, lawla al-hijratu lakuntu imra'an min al-ansar." Li dir, si pa ti ena hijra, mo ti pou enn parmi bann Ansar. ولو سلك الناس شعبا وسلكت الأنصار شعبا لسلكت شعب الأنصار. E si dime ti ena bann dimoun pe pran enn semin, bann Ansar inn pran lot semin, mo ti pou ansam avek bann Ansar. Lerla Rasoul sallam lev so lame, li dir, اللهم, Rasoul sallam fer dua pou bann Ansar, اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار. O Allah, fer raham lor bann Ansar, zanfan de bann Ansar, tizanfan de bann Ansar. Finalman, letan linn fer sa tretman, linn poz zot sa bann kestion, ki zot satisfe, eski zot pa pe trouve, mwa mo pe res parmi zot, mo pa pe retourn Makka, eski sa pa pli valere ki seki bann la inn pran pe ale? Kan bann la inn konpran sa, فبكى القوم حتى أخضلوا لحاهم, ziska ki zot labarb inn ranpli avek larm, e bann la inn dir, رضينا برسول الله قسما وحظا. Alor, ثم انصرف الرسول صلى الله عليه وسلم وتفرقوا. Bann la ki'nn dir, nou satisfe avek so partaz e nou osi satisfe avek sa nasib ki Allah inn donn nou la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou parmi nou. Sa se tretman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer kan ti pou ena enn disansion dan lasosiete, kot bann Ansar pe vinn koz kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so partaz ki linn fer anver bann Muhajirin. Alor sa se sa fason la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn tret sa. Sa hadis la, li trouv dan Musnad Ahmad, enn hadis otantik. Nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Rabbul Alamin fer nou vinn parmi bann dimoun ki nou swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan tou kiksoz ki nou fer, dan tou kiksoz ki nou dir, dan nou iman, dan nou ibadat, dan nou akhlaq osi. E nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li perfeksionn nou akhlaq, li pirifie nou leker, e ki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu fer nou viv lor sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou mor lor sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e nou leve dan hashar sou pavion de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e nou bwar avek lame sharif de nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot so lafontenn, e ki nou rant dan Jannah ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Demin, inshallah, se dernie parti lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e so karakter. Answit, samdi e dimans, nou pou explik tranzaksion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kom nou model. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sakenn parmi zot partaz 10 dimoun. Partaz 10 dimoun e subscribe lor YouTube channel, zot pou gagn leson otomatik, inshallah. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.